Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Amma ba'd. Yang saya hormati seluruh para hadirin Masjid Jami' Bandar ini, tuan-tuan haji yang dikasihkan, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana saya dan tuan-tuan masih Allah panjangkan umur berada di bulan Rajab. Ya, bulan Rajab yang mulia ini sekarang kita sudah berada, tak silap saya, 19 Rajab. Ya, tak lama lagi akan berlaku peristiwa yang setiap tahun umat Islam sentiasa ingat, setiap tahun umat Islam menyambutnya, dan setiap tahun juga umat Islam bercerita tentangnya, yaitu tentang satu peristiwa Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj ini berlaku pada 27 Rajab. Walaupun ada para ulama yang mengatakan ada tarikh yang lain, tapi jumhur para ulama mengatakan ia berlaku pada 27 Rajab. Ya, yaitu satu peristiwa yang mana peristiwa ini adalah mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kedua, yang terbesar selepas Al-Qur'anul Karim. Ya, Isra wal Mi'raj ini satu peristiwa yang sangat luar biasa, ya, yang sangat luar biasa, yang tidak pernah dilakukan oleh para nabi ataupun tidak pernah berlaku dengan para nabi-nabi yang lain. Nabi-nabi dan rasul itu banyak, tuan-tuan, yaitu sebanyak 124.000 banyaknya nabi dan rasul dicampur. Hanya Nabi Muhammad SAW adalah nabi, ya, utusan di akhir zaman, penghulu segala nabi, Sayyidul Mursalin, ya, penghulu segala nabi yang bertuah, yang Allah jemput untuk di Isra dan Mi'rajkan, ya, untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sebelum peristiwa itu, sebelum peristiwa Isra dan Mi'raj yang selalu kita dengar ceritanya setiap tahun, ya, ada beberapa peristiwa yang berlaku sebelum Nabi di Isra dan Mi'rajkan oleh Allah ke langit. Tahun itu sangat menyedihkan Nabi. Ya, tahun kesedihan, dikatakan tahun kesedihan. Amul husn, tahun kesedihan. Apa tidaknya ketika Nabi Muhammad SAW berdakwah di Mekah, ya, Nabi berdakwah di Mekah 13 tahun, di Madinah 10 tahun. Ketika Nabi Muhammad SAW berdakwah di Mekah, ya, perlahan-lahan daripada senyap-senyap, sembunyi-sembunyi hingga terang-terangan, bahkan beberapa pembesar-pembesar Quraisy telah memeluk Islam, di antaranya seperti Sayyidina Umar Al-Khattab memeluk Islam, begitu juga Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib memeluk Islam. Maka kekuatan umat Islam ketika itu semakin kuat. Sebelum itu umat Islam sembunyi-sembunyi berdakwah, menyampaikan risalah Islam di rumah satu sahabat yang bernama Arqam bin Abi Arqam. Tetapi sejak kemasukan keislaman Sayyidina Umar Al-Khattab, maka Sayyidina Umar dan para sahabat yang lain telah terang-terangan menyebarkan agama Islam.
Ini yang menyebabkan pembesar-pembesar kafir Quraisy ketika itu marah. Pembesar-pembesar kafir Quraisy di kalangan Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab marah. Mereka tidak mau umat Islam ini terus-terusan menyampaikan risalah dakwah. Mereka tidak mau Nabi Muhammad SAW terus menyebarkan risalah dakwah ajaran Islam ini. Akhirnya apa yang terjadi? Pendek cerita, mereka memboikot Rasulullah dan para sahabat. Mereka memboikot Rasulullah dan para sahabat di halau Nabi itu, di satu tempat, satu lembah dekat dengan bukit, di halau. Dibuat satu perjanjian, yaitu di kalangan kaum Bani Hashim dan kaum Abu Talib, dibuat satu perjanjian oleh orang kafir Quraisy. Perjanjian ini yang berat sebelah dan sangat tidak betul, tidak baiklah kepada umat Islam. Yang mana di antara isi perjanjian itu, umat Islam tidak dibenarkan mengawini orang di luar itu, di luar tempat mereka disimpan itu, ataupun ditempatkan itu, yaitu di tempat satu lembah dipanggil Sihib Abi Talib. Di situ mereka disimpan. Tidak dibenarkan umat Islam di kalangan Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib untuk berjual beli, urusan jual beli ataupun membeli barang daripada luar. Dan orang luar tidak dibenarkan menjual barang kepada umat Islam yang dikepung itu ataupun diboikot itu. Masya Allah tuan-tuan, pendek cerita, berlangsunglah perjanjian itu. Disimpan kertas perjanjian itu, ada setengah ulama mengatakan kayu itu ditulis, perjanjian itu diletakkan di dalam Ka'bah. Maka berlakulah peristiwa yang sangat menyedihkan umat Islam, hingga kan umat Islam ketika itu kehabisan bekalan makanan, kehabisan bekalan minuman, dan terdengarlah tangisan-tangisan bayi-bayi yang masih kecil yang kelaparan dan kehausan, tangisan ibu-ibu yang kelaparan dan kehausan. Masya Allah, ketika itu sedih sangat sahabat-sahabat oleh kerana diboikot selama lebih kurang 3 tahun itu, tuan-tuan. 3 tahun lama tidak dibenarkan membeli barang dari luar, tidak dibenarkan orang luar membawa makanan, hingga kan bekalan makanan para sahabat habis. Terpaksa sahabat memakan daun-daun kering, rumput-rumput kering, kulit-kulit kayu, hingga ada kalangan para sahabat yang berdarah bibirnya kerana memakan kayu-kayu kering, kulit-kulit kayu kering, rumput-rumput kering, daun-daun kering. Masya Allah. Di sana tidak sama dengan di iklim kita ini, Khatulistiwa, yang mana pokok-pokok banyak, daun-daun banyak, rumput banyak. Di sana tempatnya tandus, kering. Adapun rumput tidak banyak, pokok pun tidak banyak. Tersiksa umat Islam ketika itu. Sedih Nabi Muhammad SAW, hinggalah Allah mimpikan Nabi Muhammad SAW, turunkan wahyu melalui mimpi, yaitu Nabi bermimpi bahawa surat perjanjian itu telah pun rosak dimakan oleh anai-anai. Maka berjumpalah Nabi Muhammad kepada paciknya Abu Talib, wahai pacikku, tolonglah bagi tahu kepada pembesar kafir Quraisy bahawa surat perjanjian itu telah pun musnah dimakan oleh anai-anai. Maka pacik Nabi Abu Talib ini percaya sangat dengan anak buahnya, terus berjumpa dengan pembesar kafir Quraisy, di antaranya Abu Sufyan, Abu Jahal, Abu Lahab dan lain-lain lagi. Untuk apa? Untuk melihat surat perjanjian itu. Tapi Abu Sufyan dan kafir Quraisy yang lain, pembesar-pembesar kafir Quraisy lain tak percaya. Hingga mereka kata, kalau benarlah surat perjanjian itu musnah, maka perjanjian ini akan terbatal. Okey, kata Abu Talib. Maka dibukalah pintu Ka'bah dan dilihat, benar tuan-tuan, surat itu sudah pun dimakan oleh anai-anai. Yang tinggal hanyalah perkataan yang ada kalimat Allah saja, yang anai-anai tak makan. Maka alhamdulillah umat Islam bergembira dalam kesedihan, bergembira dalam kesakitan, kerana 3 tahun diboikot oleh orang kafir Quraisy, menderita para sahabat. Inilah yang membawa kepada isi Nabi, kesayangan Nabi,
Siti Khadijah binti Khuwailid sakit, Abu Talib sakit, balik dari pembawa kaitan itu, maka tak lama kemudian jatuh sakitlah ya pacik kesayangan Nabi. Walaupun pacik kesayangan Nabi ini tidak memeluk Islam, Abu Talib, tetapi dia banyak membantu Nabi, banyak membantu perjuangan Nabi. Ketika Abu Talib masih hidup, para kafir Quraisy tidak berani mengapa-apakan Nabi. Ya, hinggalah satu masa, yaitu pada tahun 10 kenabian. Sebab ketika Nabi diboikot itu pada tahun 7 Nabi Muhammad dilantik menjadi Rasul. Ini tahun 10 kenabian. Belum lagi berlaku hijrah, belum berlaku hijrah. Tahun 10 kenabian, maka ketika itu jatuh sakitlah pacik Nabi, yaitu Abu Talib. Maka datanglah Rasulullah menziarahi Abu Talib dan berkata, wahai pacik kesayanganku, ucapkanlah satu kalimat la ilaha illallah, yang mana kalimat ini dapat aku gunakan untuk membelamu, wahai pacikku, di sisi Allah kelak. Tiba-tiba rupanya dalam bilik itu ada juga Abdullah bin Umayyah dan juga Abu Jahal dalam bilik itu, mengganggu pacik Nabi. Ketika Rasulullah suruh Nabi bersyahadah, dia ganggu pacik Nabi. Dia kata, wahai Abu Talib, apakah kamu telah lupa akan agama nenek moyang kamu? Apakah kamu lupa, wahai Abu Talib? Kata Abu Jahal. Akhirnya, oleh kerana berlaku begitu, tidak ditakdirkan hidayah kepada Abu Talib, maka Abu Talib meninggal dalam keadaan tidak dapat mengucap 2 kalimat syahadat. Artinya tidak Islam Abu Talib, pacik Nabi. Ini yang menyebabkan Nabi Muhammad SAW sedih tidak terhingga, menangis Rasulullah, tuan-tuan, mengenang paciknya yang dianggapnya bukan sekadar pacik tetapi sebagai ayahnya, pengganti ayahnya, ya Abdullah, yang tidak pernah Nabi Muhammad melihat ayahnya sejak lahir, tidak pernah, yang banyak membantu Nabi dalam perjuangan Nabi, menangis Rasulullah. Ya, hinggalah turun satu ayat dalam Al-Quran dalam surah At-Taubah ayat 113. Allah berfirman kepada Rasulullah, maka lin nabi wal ladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin walau kana ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Sadaqallahul azim. Kata Allah dalam Quran, tidaklah dibenarkan bagi Nabi dan orang-orang yang beriman meminta ampun bagi orang-orang musyrik, sekalipun orang itu kaum kerabat sendiri, sesudah nyata bagi mereka bahawa orang-orang musyrik itu ahli neraka. Allah katakan, ya, ditegur, ya, sehingga Nabi menangis. Datang lagi ayat dalam surah Al-Qasas ayat 56, innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha. Sesungguhnya engkau ya Muhammad tidak berkuasa untuk memberi hidayah, petunjuk pada siapa yang kau kehendaki ataupun yang kau kasihi, tetapi Allah jualah yang berkuasa memberi hidayah dan petunjuk kepada sesiapa yang dikehendakinya. Tuan-tuan, begitulah ayat Quran ini, dia mengibaratkan, mentafsirkan pada kita bahawa walaupun kita bertumbus lumus untuk membawa orang itu ke arah kebaikan, walaupun kita bertumbus lumus untuk membawa keluarga kita ke arah kebaikan, walaupun kita bersusah payah membawa keluarga kita ke arah kebaikan, tetapi kalau Allah tidak memberi petunjuk dan hidayah, maka tidak akan berlaku. Sepertilah pacik Nabi ini, Nabi Muhammad SAW ini, tuan-tuan, Nabi, bukan kita manusia biasa. Nabi meminta kepada Allah, tapi kalau Allah tak beri petunjuk, bagaimanapun, ya, menangis darah sekalipun, menangis air mata darah sekalipun, tak dapat, ya, merubah takdir Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu tuan-tuan, kita banyaklah berdoa kepada Allah, kerana kita pun masing-masing ada istri, ada keluarga, ada anak-anak, ada jiran-jiran yang kita saban hari ingat, ya, suruh ingat, suruh sembahyang, suruh itu, suruh ini, tapi mereka masih lagi
tidak dengar kata-kata kita. Tak apalah, kita berserah kepada Allah. Mudah-mudahan satu masa nanti mereka akan insaf dan beramal ibadah, insya-Allah. Kemudian tak lama kemudian tuan-tuan, ini ujian Nabi ini berat sangat ya. Nabi ini daripada sejak kecil Allah sudah uji. Ditambah lagi dengan kesedihan. Tadi sayap kanan perjuangan Nabi telah meninggal dunia. Ini kali pula sayap kiri yang banyak membantu Nabi pun meninggal dunia tak lama kemudian selepas kewafatan Abu Talib. Kata para ulama lebih kurang 2 bulan selepas kewafatan Abu Talib, wafat pula istri kesayangan Nabi, yaitu Siti Khadijah binti Khuwailid. Ya, seorang istri yang banyak membantu Nabi. Seorang istri yang sejak Nabi berkahwin dengan Siti Khadijah, Allah tak izinkan Nabi berkahwin dengan wanita-wanita lain, tidak ada. Sejak Nabi berkahwin dengan Siti Khadijah, Allah tak izinkan Nabi berkahwin dengan wanita lain. Kenapa? Kerana baiknya Siti Khadijah ini. Dengan Siti Khadijah lah Nabi Muhammad SAW banyak ya diberikan oleh Allah cahaya mata. Dengan Siti Khadijah binti Khuwailid. Umurnya ketika itu 65 tahun. Umur Siti Khadijah 65 tahun, maka meninggallah Siti Khadijah. Wafatlah Siti Khadijah binti Khuwailid. Ya, bertambahlah hati Nabi Muhammad SAW bersedih. Sedih ya. Kedua-dua tempatnya untuk meluahkan perasaan. Kedua-dua tempatnya untuk bercerita. Kedua-dua tempat dia untuk bergantung. Ya, sudah pun meninggal dunia dan wafat. Maka ya, akhirnya Nabi membawa diri. Bukan Nabi lari, tidak, membawa diri mencari tempat daerah lain yang dengan harapan Nabi moga-moga daerah lain itu dapat menerima Nabi ya, untuk menerima Nabi sebagai utusan Allah dan menerima segala ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tidak seperti Nabi Yunus bin Matta. Ya, Nabi Yunus bin Matta bila umatnya sudah tidak menerima ajaran dakwah Nabi Yunus, maka dia meninggalkan kampung itu. Ya, kampung itu untuk pergi membawa diri. Tapi Nabi Muhammad bukan dia membawa diri kerana sebab apa, tidak, tapi dia mau cari tempat lagi lain. Kalau negeri Mekah lah ini tak mau menerima ajaran aku, kata Nabi, aku akan cari tempat lain. Nabi tidak berputus asa. Akhirnya Nabi pun pergilah berhijrah ke Taif bersama dengan seorang sahabat bernama Zaid bin Harisah. Ya, Nabi mengharapkan bahawa mudah-mudahan orang-orang Taif ini menerimalah apa adanya, ya, dan apa yang akan disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama sekali Nabi jumpa siapa? 3 pembesar Bani Saqif. Ya, di Taif itu ada Bani Saqif dan ada 3 pembesar. Tetapi malangnya ketiga-tiga pembesar Bani Saqif ini menolak ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan setakat itu, bukan setakat menolak, mengejek, ya, bahkan pendek cerita 3 pembesar Quraisy ini menyuruh kanak-kanak yang kecil, orang-orang di kawasan itu, untuk mengambil batu dan melontar pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berlarilah Nabi Muhammad dan Zaid bin Harisah mengelak lontaran batu-batu itu yang banyak itu di kiri dan kanan jalan, hinggakan Zaid bin Harisah menjadi tameng pada Nabi, tapi tak berupaya kerana banyaknya lontaran batu, dan hingga Nabi luka dan berdarah. Masya Allah, tuan-tuan, hebat perjuangan Nabi. Apakah kita sampai luka? Tidak. Apakah kita berdakwah di kampung itu, kampung ini kita luka, tuan-tuan? Tidak luka. Bahkan dikasih makanan. Betul. Saya pernah berdakwah di satu pulau, satu kampung. Sampai sana saya, ya Allah, disambut dengan luar biasa. Ya, diberi makan yang sedap-sedap. Bagi tempat tinggal yang baik-baik. Tapi Rasulullah hebat. Nabi utusan Allah, Sadiqul Masduq, Khatamul Anbiya'i wal Mursalin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ditolak mentah-mentah oleh orang-orang Taif. Tapi
Nabi adalah seorang yang sangat pemaaf. Nabi ini. Barangkali kalau kita lah, ya, kita pergi satu kampung disendakan ini, contoh diluntar kita dengan batu-batu, mungkin kita tidak mau datang lagi sampai bila-bila. Ini orang ini, kampung ini memang aku tidak mau datang ke kampung ini, jahat orangnya ini. Tapi Nabi tidak. Nabi menadah tangan berdoa. Kata Nabi, aku mengharapkan moga-moga di kampung ini, di Taif ini besok kelak, kalaulah orang yang tinggal ini menentang Nabi, tidak ikut ajaran Nabi, moga-moga anak cucu cicitnya esok kelak akan dapat menerima Islam. Benar tuan-tuan. Sekarang di Taif ini 100% umat Islam, tidak ada yang bukan umat Islam. Warga negara Taif, penduduk Taif 100% orang Islam berkat doa Nabi. Ya, hingga Nabi berjalan bersama Zaid bin Harisah, kemudian Nabi pergi satu kebun, ya, ada satu kebun anggur. Kebun anggur ini milik Utbah bin Rabi'ah. Ya, orang Quraisy juga berniaga membuka kebun di situ di Taif, ya. Kemudian Nabi dalam keadaan lemah, luka berdarah, ya, duduk di Taif berdoa kepada Allah. Dinampak Nabi dan Zaid bin Harisah oleh seorang laki-laki. Yang laki-laki ini kerjanya sebagai tukang kebun di Taif, tukang kebun penjaga anggur itu, ya, di Taif, ya. Jadi namanya Addas. Addas ini adalah beragama Nasrani, ya, berasal daripada Ninawa. Ninawa ini tempat mana? Ninawa ini tempat tinggal Nabi Yunus bin Matta. Dia beriman, bangsanya beriman dengan Nabi Yunus bin Matta, ya. Maka ketika bertemu dengan Nabi Muhammad SAW, Addas ini membawa setangkai anggur, ya, tangkai anggur. Kemudian Nabi pun terima kasih banyak-banyak, wahai saudara, siapa nama saudara? Nama saya Addas, terima kasih banyak-banyak. Kemudian Nabi baca Bismillahirrahmanirrahim. Dia pun berkata, apakah Tuhan kamu Allah? Kata Nabi, ya, Tuhan kamu Allah. Kamu dari mana? Kata Nabi, kamu dari mana wahai Addas? Saya dari negeri Ninawa. Kata Nabi, Ninawa ini adalah negeri tempat tinggal sahabat saya, yaitu Yunus bin Matta. Maka berlakulah cerita yang panjang di antara Nabi dan Yunus bin Matta. Akhirnya kata Addas, wahai hamba Allah, apakah kamu ini seorang rasul? Ya, saya sama dengan Yunus bin Matta, saya seorang rasul, utusan Allah. Maka dipeluk ciumlah dia oleh Addas, hingga kan Addas mengucap 2 kalimat syahadah di depan Nabi. Masya Allah, akhirnya terubat hati Nabi. Orang Taif tolak dia, penduduk Taif tolak dia, tetapi hamba Allah bernama Addas yang sebagai tukang kebun, penjaga kurma, beriman dengan Nabi. Itu sajalah, ya, yang mau Islam di tempat itu, ya. Maka Nabi pun pulanglah, ya, pulang balik ke Mekah. Ketika Nabi balik ke Mekah, itulah Allah bagi hadiahkan kepada Nabi, yaitu Isra wal Mi'raj, untuk mengubat kesedihan Nabi, mengubat duka lara Nabi, kesedihan Nabi. Allah hadiahkan Nabi, ya. Allah menjemput Nabi Muhammad SAW itu di Isra dan Mi'rajkan ke langit. Maka Allah perintahkan Jibril, ya Jibril, jemput hamba ke Muhammad untuk Isra wal Mi'raj. Ini baru mula cerita peristiwa Isra wal Mi'raj. Dan rujukan kita pada malam ini kita menggunakan kitab Kifayatul Muhtaz, ya, yaitu kerangan Maulana Al-Alim Al-Rabbani Syekh Daud bin Al-Fatani, seorang ulama besar keturunan Melayu Malaysia. Kerangannya ini, ya, panjang lebar di cerita sini, dan semuanya berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ceritakan malam ini sampai waktu Isya tidak cukup. Jadi kita sambung-sambung. Kebetulan pula sekarang 19 Rejab. Insyaallah minggu depan, mungkin dalam dekat-dekat 26 ataupun 27 Rejab begitukah, ataupun 28 kah, minggu depan saya akan sambung lagi kisah Isra wal Mi'raj, sebab panjang. Isra itu artinya perjalanan Nabi. Isra artinya perjalanan Nabi daripada Mekah ke Baitul Maqdis. Baitul Maqdis di mana? Di Palestin. Perjalanan Nabi daripada Mekah, Masjidil Haram, ke Baitul Maqdis. Ini sesuai dengan ayat surah Al-Isra ayat 1 itu.
ya, hingga ayat 5 yang selalu kita baca, ya. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Ya, Allah perjalankan hamba Allah Nabi Muhammad SAW daripada Masjidil Haram ke Masjid Aqsa yang Allah memberkati sekelilingnya. Kenapa? Kenapa Nabi Muhammad SAW diisra daripada Masjidil Haram ke Masjid Aqsa? Kenapa tidak di Malaysia contoh? Tidak di Kuala Lumpur kah, Indonesia kah, Jakarta kah, Jordan kah, Maghribi kah? Kenapa? Karena kata para ulama di Baitul Maqdis itu adalah satu tempat jalan untuk menuju ke langit. Hanya satu tempat ataupun satu lorong untuk perjalanan ke langit. Hanya satu tempat saja, yaitu di Baitul Maqdis. Sebab itu Baitul Maqdis itu jadi rebutan bangsa-bangsa lain seperti bangsa selain pada Islam, seperti Yahudi dan sebagainya. Jadi rebutan karena mereka tahu rahasia-rahasia yang ada di situ. Ya, dalam perjalanan Nabi Muhammad SAW dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa itu berbagai-bagai peristiwa yang berlaku. Berbagai-bagai peristiwa yang berlaku yang ajaib-ajaib. Kita bacakan malam ini sampai masuk waktu Isya, kita berhenti setakat yang sempat. Ya. Kata pengarang kitab ini, Nabi Muhammad SAW ya berada di Baitullah, ya, di Mekah, di Ka'bah, ya, dalam keadaan baring dengan lambung kanannya baring, dan bersama dengannya adalah bapak saudaranya yaitu Sayyidina Hamzah, ya, dan juga anak bapak saudaranya Ja'far bin Abu Thalib. Tiba-tiba datanglah malaikat Jibril dan Mikail serta satu malaikat kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu mereka mengangkat Nabi, memikul Nabi, ya. Kemudian sehingga didatangkan pada Nabi air Zam-Zam. Justru mereka pun melentangkan Nabi, membaringkan Nabi begitu, ya. Kemudian malaikat Jibril memerintahkan kepada malaikat Mikail untuk membawa satu bekas daripada air Zam-Zam, dan berlakulah peristiwa pembedahan dada Nabi kali kedua. Ingat, kali pertama ketika Nabi masih kecil kan? Ini kali kedua. Dibelah dada Nabi daripada dada sampai ke pusat Nabi. Dibelah, ya. Kemudian dibersihkan hati Nabi. Dibersihkan hati ini bukan bermakna Nabi ini hatinya tidak bersih. Tidak, ya, ini sebagai hikmah kata ulama. Jangan tanggap, oh kalau gitu hati Nabi tidak bersih, Ustaz. Tak, hati Nabi sudah bersih, tapi hikmah sebab ingin untuk di-Isra dan Mi'rajkan yang bertemu dengan Allah SWT. Macam kita lah juga di dunia ini. Kita nak bertemu dengan Sultan, contoh, ya, baru tadi Sultan Agung, ya, berangkat balik ke Pahang tadi peristiwanya. Kita menghadap, takkan kita dengan pakaian yang lusuh, dengan berbau, kan, tak mandi. Masalah kita bersihkan diri, mandi, bersiap, bercantik-cantik. Begitulah ibaratnya untuk mudah paham, ya. Kemudian dikeluarkan jantung Nabi, lalu dibelah. Nabi tak rasa sakit apa-apa. Dikeluarkan oleh malaikat jantung Nabi, dibelah, dibasuh 3 kali dengan air Zam-Zam, dan dikeluarkan apa yang ada di dalam jantung Nabi itu berupa darah yang hitam. Darah hitam ini simbolik adalah untuk kita umat Islam juga, dibuanglah sifat-sifat yang tidak bagus, ya. Kemudian didatangkan suatu bekas yang lain pula, yaitu daripada bekas emas yang penuh di dalamnya dengan hikmah dan iman. Lalu malaikat Jibril pun menuangkannya ke dada Nabi Muhammad SAW, menjadi penuhlah dada Nabi dengan hikmah, ilmu, yakin dan Islam. Kemudian malaikat pun menutupnya kembali, menjahitnya kembali tanpa Nabi merasa sakit sedikit pun, ya, luar biasa. Kemudian ditandalah di antara 2 belikat Nabi itu, 2 belikat di antara 2 bahu ini, di tengah-tengah ini tanda khatamun nubuwah, tanda Nabi terakhir, tanda Nabi terakhir, Nabi Muhammad SAW. Sebab itu minggu lepas kita bercerita di tempat ini tentang Nabi Allah Khidir.
Nabi Allah Khidir memang Nabi, tetapi bila Nabi Muhammad ada, pangkat Nabinya sudah turun. Kerana Nabi akhir zaman adalah Nabi Muhammad, bukan Nabi Allah Khidir di akhir zaman. Pangkat kenabian turun. Dulu dia Nabi, tapi bila Nabi Muhammad datang, pangkat kenabian Nabi Allah Khidir diturunkan. Menjadi cuma wali Allah sahaja. Begitu Nabi Isa nanti, dia bukan lagi Nabi. Kalau ada Nabi selepas Nabi Muhammad tidak boleh. Nabi Khatamul Anbiya wal Mursalin. Tapi dia memang Nabi, tapi pangkat kenabiannya diturunkan Allah dan dia menjadilah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kata ulama, ya. Kemudian didatangkan kepada Nabi sejenis binatang yang bernama buraq, yang siap sudah ada pelananya, ya, talinya pun sudah ada daripada syurga. Buraq ini daripada syurga. Buraq ini merupakan sejenis binatang yang putih, berwarna putih, lagi besar, ya. Dia saiznya kata ulama besar sikit daripada keldai dan kecil sikit daripada kuda. Pertengahan, besar sikit daripada keldai dan kecil sikit daripada kuda. Artinya pertengahan, tidak besar macam kuda, tidak besar macam keldai, pertengahan, ya. Kemudian kakinya 4. Binatang biasa kaki 4. Kakinya 4, amat pantas perjalanannya, ya. Sehingga antara setiap satu langkahnya pada satu langkah yang lain sejauh mata memandang. Sekali langkah sejauh mata memandang. Kemudian bergerak-gerak dua telinganya, bergerak-gerak, ya, macam mencari isyarat, begitu. Masya Allah, ya. Apabila ia naik ke bukit tempat yang tinggi, contoh tempat yang tinggi, macam inilah contoh ini buraq, ya, yang tempat tinggi, kata ulama, maka kedua-dua kakinya yang di belakang ini memanjang. Kakinya memanjang, Masya Allah. Macam mana tu? Wallahu alam. Tetapi apabila turun dari bukit, maka kaki kedua-dua di depan itu pula memanjang. Kalau turun bukit, yang di hadapan menjadi panjang, serta ada padanya 2 sayap. Ya, pada asalnya kata ulama, kedua-dua pahanya ini, paha buraq ini menerbangkan kakinya. Masya Allah. Bagaimana tu? Wallahu alam. Jawapannya wallahu alam. Ketika Nabi Muhammad SAW hendak menunggangnya, maka ia menjadi liar, ya, buraq ini, sehingga menyukarkan Nabi untuk menaikinya. Maka lantas malaikat Jibril menyapu-nyapu leher buraq itu. Kata malaikat Jibril, wahai buraq, tidakkah engkau berasa malu? Demi Allah, tidak ada seorang pun yang menenggam engkau yang lebih mulia di sisi Allah melainkan orang ini. Sebab buraq ini banyak kali juga ditunggangi oleh nabi-nabi. Di antaranya adalah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim pernah menunggangi kuda ini ketika Nabi Ibrahim melawat anaknya Ismail, ya. Waktu itu kan tidak ada kendaraan. Kalau jalan kaki mana boleh, lambat. Berbulan-bulan sampai Allah turunkan buraq kepada Nabi Ibrahim. Ada dalam kitab dan ada dalam hadis, ya. Jadi kata malaikat Jibril, wahai buraq, tidak engkau berasa malu? Demi Allah, tidak ada seorang pun yang menunggak engkau yang lebih mulia di sisi Allah melainkan Nabi Muhammad SAW. Barulah ketika itu, ya, buraq menurunkan badannya, berpeluh buraq itu dan turunkan badannya untuk memudahkan Nabi Muhammad SAW naik ke atasnya, ya. Maka berjalanlah, ya, terbanglah buraq itu berjalan sehingga sampai ke satu dusun, yang mana dusun ini pohon kurma, ada pohon kurma. Dalam kitab ini detail, tuan-tuan, detail cerita tentang perjalanan buraq, yang detail, ya. Maka sampai ke pohon kurma, justru berkatalah Jibril, turunlah di sini, ya Muhammad, sembahyanglah 2 rakaat. Kemudian Nabi Muhammad pun turun dan sembahyang 2 rakaat di dusun kurma itu. Kemudian meneruskan lagi perjalanan, maka buraq itu pun jalan lagi. Kemudian Jibril bertanya kepada Muhammad, ya Muhammad, adakah Tuhan hamba tahu akan tempat solat tadi itu? Maka kata Nabi, wahai Jibril, aku tidak tahu. Kata malaikat Jibril, itulah Thayyibah, yakni Madinatul Munawwarah, dan kepadanya nanti Tuhan hamba akan berpindah. Awal-awal malaikat Jibril tak beritahu.
Rupanya Nabi sembahyang 2 rakaat itu adalah di Madinah. Ya, yang Nabi Jibril kata engkau akan berpindah nanti satu masa. Ya. Seterusnya sentiasalah Burak itu terbang lagi, ya, melanjutkan penerbangan sampai kira-kira tidak dapat lagi dipandang oleh mata, jauh, ya, pandangan mata. Kemudian kata Jibril, ya Muhammad, turunlah lagi engkau dan sembahyanglah 2 rakaat. Maka Nabi pun turun sembahyang 2 rakaat seperti mana yang disuruh oleh malaikat Jibril. Kemudian malaikat Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, apakah engkau tahu tempat itu? Maka Nabi kata, tidak ya Jibril. Kata Nabi Muhammad, itulah Madin, pohon kayu yang didengar oleh Nabi Musa, kalamullah. Artinya disitulah tempat Nabi Musa mendengar kalamullah. Namanya Madin, ada satu pohon Madin itu. Di atas bukit Tursina ada satu pohon. Ya, maka ketika itulah tempat Nabi Musa mendengar kalamullah. Ingat tuan-tuan, ketika Nabi Musa alaihissalam mendengar kalamullah, ya, sebab itu Nabi Musa dipanggil kalamullah, bercakap-cakap dengan Allah, laisa kamitslihi syai'un, tanpa tidak serupa dengan apapun. Ketika Nabi Musa turun daripada tempat itu untuk bertemu dengan umatnya, Nabi Musa tutup telinga. Kenapa tutup telinga? Kerana Nabi Musa tidak boleh mendengar suara-suara manusia. Sebab sebelum itu Nabi Musa mendengar suara yang tidak boleh diceritakan, tidak boleh digambarkan. Laisa kamitslihi syai'un, tidak serupa dengan suatu. Indahnya, sedapnya, enaknya didengar. Hingga kan suara-suara manusia itu kedengaran seperti suara-suara keldai-keldai. Begitu hebatnya, masya Allah tuan-tuan. Ya, wallahu a'lam bagaimana Nabi Musa. Kita tidak boleh mengatakan apa-apa sebab ini berkaitan dengan hukum tauhid. Ya, laisa kamitslihi syai'un, Allah tidak serupa dengan sesuatu. Mukhalafatul lil hawadis, Allah tidak serupa dengan yang baharu. Insyaallah. Ada masalah juga. Berapa minit? 4 menit. 2 menit lagi kita berhenti. Saya sambung sedikit lagi, ya. Kemudian baginda Nabi Muhammad SAW pun terus menurunkan, berjalan dengan Burak. Maka seperti mana tadi kata Jibril, ya Muhammad, turunlah dan dirikanlah salat 2 rakaat. Maka Nabi pun turun. Kemudian selepas turun, baginda Nabi Muhammad naik dari Burak bersama Jibril. Maka Jibril bertanya kepada Nabi Muhammad, ya Muhammad, adakah Tuhan hamba tahu apakah nama tempat salat itu tadi? Maka kata Nabi, tidak ya Jibril. Maka kata Jibril, itu adalah Baitul Laham, tempat Nabi Allah Isa alaihissalam dilahirkan. Artinya Nabi ini singgah-singgah, ya, sebelum sampai ke Masjidil Aqsa di Baitul Maqdis. Ya, cukup setakat itu untuk malam ini. Kita sambung ini seperti riwayat kitab karangan, seulang lagi, karangan Syekh Daud Al-Fatani, ulama Malaysia yang terkenal, ulama orang-orang lain dulu terkenal, ya. Dalam kitab namanya Kifayatul Muhtaz. Tuan-tuan boleh beli nanti, insyaAllah. Jadi cukup setakat itu untuk malam ini. Belum habis lagi, saya bawa tuan-tuan naik ke langit, belum lagi. Ini masih di dunia, masih di Isra. Nanti minggu depan insyaAllah kalau panjang umur, saya bawa tuan-tuan naik ke langit. Tapi naik ke langit dengan cerita lah. Bukan naik betul-betul. Naik betul-betul nanti heran pengurus masjid, mana sudah orang masjidnya, semua sudah di langit. Ini dalam cerita, ya, insyaAllah. Jadi kita sudahi dengan membaca doa tasbih kifarah dan suratul Asri. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika wal asri innal insana lafi khusr allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.